The Mizo Marriage and Inheritance of Property Amendment 2026 Maniloka kan Chief Minister ina Mizoram Legislative Assembly Bill aputlo an pastak chungchangka soilo thelo ni inshat na kaneve amas sabira poi mo kati berchu namle kan ni nahi tu min pek nge kan ti chon pathian min pek ani mo India President min pek ani lawa Mizoram Chief Minister min pe kan ilawa subang chuan hi kan chian photanga ya tu mai kan nu lep kan pa hi kan thlang lawa pathian min pe kan ni kanu le ka pa hi ka thana ni lawa kanu mizowani ka pa mizowani subang chuan keima than po ni lawin keima DNA chuan mizo alo umta ni chu nam hi tu min pe nge mo kan ni na hi tu min pe nge pathian min pe kan ni chu India Constitution hian pathian min pek hum himna thatak kan ne ni chu kan fundamental rights hi ni ta ni chu aban poi mo ber India khwale tui tu po ina dikna chanvo kan ne hum him tu ani ta ni chu kan fundamental rights tu apoi mo ber ta ni chu India rama chuan chu khatiang kan Chief Minister in bill aron pulu dakha amakkatia achan chu act te bill reng te apoy mo masaber chu a foundation masaber chu kan fundamental rights ani chuan India Constitution ina kan fundamental rights min pekte palzud zong ina mo dan hi asyam thailawani Legislative Assembly apo constitutional supremacy kan ti chu Article 30 na hian any custom or usage having the force of law is void if it conflicts with the fundamental rights at itani kan fundamental right kan dikna chanvo kalzonga dan siamani chuan chu dan tling lawani ti kan fundamental right omani chu kan constitution article 13 so non-discrimination ti omle chu ta chuan customary practices violating article 15 which prohibits discrimination based on religion, race, caste, sex or place of birth are invalid man tla ka nila waron tileta ni tahen customary po nita se article 50 na sex mangina mo sex kan ti chon hechia le mi pathian na ania mo sa khwana mangina ni mo caste mo race le caste nam mangina ni mo pian na mun mangina ni ania mo in khiam na aw mani chuan chu invalid man tlak lawani ti na ni Mizo meichia in Hnamdang pasal ani chuan a Mizo ni na hi sakani ang ti kha tu hi thei nge Mizoram sarkar hi thei po ni lawa mo kan Chief Minister hi thei po ni lawa ni hi chu achan chu ka soi tong khan kan ham ni na hi pathian min pe kania he mi huna han kapyang du etu man kan tilo kan nu le kan pa po kan than ani lo pathian min pe kani amma sabberin pathian tri na hi om turani kan du tu danin dan hi kan siam theilawani ti hi kan sia ta tha nakin zela po house om taka hian house za om na vong turin kan dan pass le kan bil putlu te hi uluk taka ngai to a thain ka sia ni chu ka vm kan soile duwa chuan mizo mi chia in Hnamdang pasal nei shim khan a mizo ni na hi sakani ang ti ni ta ni mo ke hi mizo kan ya kanu le ka pa mizo an nia kan pa hi tha pol polo ni se min sat som vik ma ula mizo kala ni thoni chu thil om zani lo tak pas ani ta ni chu tin constitution kal ani bokani ani le he zona hi in zot taila mizo mei chia in Hnamdang pasal ani khan a mizo ni na khan ho ta ni mo entinan sab pasal kalo nei ta chuan pasal kan ikhan sap kan ita kum hi chung te lo in than tai la kan in than chung khan mizo kan ni le anga kan ni le khan sap kan ni le don em mi mo ho te harin zo po khan achiang kwang lo wani hi mo tin mei chia le mi pa in nei na hian kan pasal te len haring ma thisen zom na kan nei lo reng kan in than rwal in mi sang kan ni kan nu le pa zok thisen pu kan ni ke mani hi kha si de wa ngai to lo chona fia lo thina kan Chief Minister zaum tak po khanin abila putlu don khan angai to chiang tok lo poni mei thia khatiang ang kha ani chuwang chuanin dan
ahan ni chi ruan ni lawani khovel changkang tho zel le danglam zela hian Mizoram din hun hi uluk takin han thlirila meichia population a kan tam zoka meichia zongzong in pasal pa ngai tak ne yan du chuan Mizomi paten bin dai lawani mo thudik hi kan ma chon nga mangaya chuwang chuan uluk de win han ngai toila nakin zela tuna chuan keima min hong velo kan chung kwa chuan namdang an om velo po kan ti mai the huna lo lakal zela nga kan fa te kan tu te pon namdang nei du huna neng athaber ka ti chuang lo kha kha the sham chuan mizo in nei chu athabere ki shami tumila mase adai ngang lo kha chuanin an lo in mangai ve boxi kha chuanin mo ramro rel tu kan ni na angin khovel danglam dante kan sia tangai ni tuna hen ke chumin effect lo kan chung kwa tu ma kanom lo kan ti ringot khani lo nakin zela kan tu le kan fa te pon om theya mizo tlem te kan oma india har chaka ram te takte kan ne in mangai ton le kwang kwa ton te kan ziranga ya ni tin mishing din hunai nang lawa din huna zirkhan heng hi in chung thil customary laws kan ti te po hi din huna zirzel khania in chanin me chale me pai ni nang in semang ti ringot po chung ko dynamics sa inang lawa chung kwa khan en tina me chia kha thok chok tam dei zo ko lo ni theya mo khata khan an nu pangi nge pu khan in zate in seman du lo theya he tilai atanga ron rel ringot the kha ni lawa tun din huna chuan phei khok size pakhat kha mizo me chia zong size in ang buntir vet tum ang kan nia hei hi thil fin thla kan nilawani khovel danglam zel sha thiam chunga kan ramro rel tu te hian kan kal thiam mangaya khovel hi kan hu thiam mangai ni azim zong ni lovin azal zong in acha zong zelin kal thiam kan zirangai ni tikha kan suitel do bokani mizo meichia mun sang changa omte anron out chhuak boka anril ru anani ani na dikta ka chuan kha bil pasani khan afin thak lo khop me katia kan sarkar ding lai tan pon kan chief minister tan pon achan chu muang taka mani omnam huna mizo ni na lo vong nong ve a mizo kani lo ti ve tu te kha nolin an om ta ni chu mi ril runa in asiam ani chu ram ho tu berle ram lu berti tu rani lawani ram ho tu lu ber chuan atu le fate akwang kwa to rani la ya khatiang ang bil kan han pas tarup me te kha kan zoram khovel in a thil to na chuan thil rap thak tak le za thak tak ani pha in ka shebokani mi pa chunga po kha khati se ti ni se me chia le mi pa ve a point angarel ni se adik lo shimani kan fundamental right akalani ti kha chiang taka shiat kha apoi mo in ka shia ka ngai dan shong te boina han karon soya article 15 prohibition of discrimination a hian Article 15 prohibits discrimination by the state against any citizen on grounds of religion, race, caste, sex, place of birth. Arontia. Chuchu, kan fundamental right ahian Article 15 ahian. India kwale tuitehi an thiar tura ni lo heng mang hian thiaran ni tura ni lo ti ani a chuchu ama sabera chuan kan sa khom hangin adot le chuan kan nam hangin mo adot lia chuan po mei chia mo mi pa mon ni nam hangin ti kha ni ta ni hei hi direct taka kan fundamental right kal na ni a chuwang chuan dan atling thei lovani hei hi ram ro rel tu tele kan ai o thu ten uluk takin thil ngai to a du dan pas ti lovila kan zawai mizoram pum wal phona ni kan house te mi ten an lo thira chuan keima anga ramshang shanga om namdang pasal ne te thamuang takini omang o kan ni na kan nu le kan pa tanga pathianin ham min pe khi tu ma min chu sak thei ani lawa India constitution le kan fundamental rights point ahum himania thamuang takin omila mizo kan ni reng don ani ti kha wina hian pathian mingin ka soi do ni kam mizo mei chapui te ai o in kan chief minister zom takle Mizoram Legislative Assembly members te kan ai o tura kan than chua kan mirin em te hedan hi sud le ngei turin kangen cheuni kalome in zavain lalpan mal som cheu ro se hedan the Mizo Marriage, Divorce and Inheritance of Property Act 2014 amendment omchung chang bill putlu pas chung chang khanin Siya fialo kan ti don nge soiswal te pon yang kan chief minister pulal du omakanin
aron present dana khanin tongkam che swal kha ani maita kha dan chungchanga khanin P Julil Rinzami Additional District and Session Judge Aizol hianin aron soifia chiang le boka a Facebook a tele a IG a tikhanin mutur oma ta chuanin ti hian aziak ang hian no chiarela ni somni pali February sangni somni paruk khan mizo in nei le ro khom dan siam chatna tur bill chu pass ania law minister ni bok kan chief minister za tak chuan aron soi honga aron soi dan tongkam man awang khan mizo mi puite kan phudeu lui ni in alanga. The Mizo Marriage, Divorce and Inheritance of Property Act 2014 chu kumsang ni sompali Mizoram Gazette a ni somparuk thani sang ni sopanga khan ti chwa ni in hedan hi kan man lai mek ania afam kimlo na le chatlo na lai tam tak soitur amma se dan mumal codified law kan nei ma hun tene na te khin page 1 tha kan ti in kan zawain kan mang tangkai hle ani ti chu phadrual ani lo tun sang ni somni paruk amendment a kan boina lian ber pakhat chu mizo mipui minti ning de uloi nia lang ta ber chu he dana section 2 lai hi ni in alanga section 2 hi azyak ang le mizo tonga le hian ti hian handa don ta ila atia aron code thangala section 2 of the Mizo Marriage, Divorce and Inheritance of Property Act 2014. This act applies to any person who belongs to any Mizo tribe. It also applies to marriages where male members of the parties belongs to any Mizo tribe. Ti ania chumi omzia chu in nei in chenle ro khoma dan hi Mizo tetan ani anga in nei chungchanga ami pa Mizo ani chuan man ani bokang ti ani dan siam chat a chuan this act applies to all marriages where both the parties belongs to Mizo tribe or where the male member to the marriages belongs to any Mizo tribe ti ania chumi omzia chu he dan hian Mizo le Mizo in nei na reng chu a hwamanga in nei pula ero chuan ami pa zok Mizo ani in man ani ang ti na ani dan man mek le dan siam chathi uluk takin han en kopila adang lam hluai lawa tuna mi tam zok te minti phuzok tu hi kumsang ni som pali dana hian a omsa vek to ani chumi omzia chu Mizo nu le pakara piang chu Mizo ani reng dona Hnamdang pasal avanei awang khan a Mizo ni na identity kha a hlauta ani ti inziak a omshan lawa tin kan identity hi chutingotin tu main min lak sangot theilo Mizo te hi patriarchal society kan ni angin patenam chom kan ni na mo man lai achangin patenam chom kan nia pasal kan nei awang khan ka hnam abolawa ka identity ka hlaulowa ka fa te le ka thla kal zel te ero chuan ka hnam an chom to lowa ka pasal nam an chom to thunga sailo kanilawa kaningai lawa thakwa kapum chunga ka pai karila ra pali te ero sailo an dita thung ang hian tikhanin achiangin karinga hedan hi in nial te chiap na tur ani lawa thudik omsa kan rin sa reng ani ama ero chu he bill pudlu ani lai khanin kan chief minister pulal tu omakhanin aron present dan tong kamakha achep swal ve deu mai chau ani